gimana nih mungkin udah berjalan pernikahan seperti apa sih perubahannya? Perubahannya apa ya? Kamu nggak ada yang berubah sih, kamu selalu cantik. Tapi kamu mendengar keromatisan Thorikmu setiap hari tuh gimana ya, Alia ya? Enak dia. Seneng tapi kadang kayak hai gitu aja. Apa yang paling dirasakan yang berbeda setelah menjadi istri dan setelah menjadi suami? Seneng terus, Seneng enak. banget. Apalagi hari Minggu yang aku selalu tunggu, kita berdua doang seharian. Alia, tapi kamu pas itu di TikTok ada yang bilang kamu kena ADHD, itu bener gak sih? Apalagi bilang Mudah ke swipe distract gitu. kalau buat saya lagi ngobrol. Gimana tuh Kak? Apa sih? Itu tidak ada. Gimana kalian? Sebenarnya kayaknya masalah mental itu bukan sesuatu yang dibicarakan dan dipublikasi, Karena jadi banyak kayak orang yang belum teredukasi banget ya. Yes. Jadi tapi either way apapun semua orang punya pastinya, jadi kayak iya. not a big deal. Iya. Sedikit dong tentang momongan sendiri gimana sih mungkin? Doain Udah ada ya. rencana belum? Udah ada Sedikit program tentang apa? Kak Sai dong, Kak Torik mungkin gimana? Kenapa bisa Saya tetap apa Udah ya, punya tetap NPWP belum sih Pak? udah. Dia cuma telat masukin administrasinya aja kenapa sih. nggak ngurus mungkin gitu NPWP dan BPJS mungkin akan dalam yang Kakak tahu? Dia yang jelas aku bangga banget sama dia. Udah 2 tahun apa ya, latihan terus untuk golf ini, fokus, dan menurutku setelah masuk kualifikasi pun di semua kualifikasinya dia nilai tertinggi, ranking tertinggi, dan aku bangga banget sama dia. Dan apapun yang terjadi dia akan selalu support Pekan Olahraga Nasional sampai akhir nanti. Kemarin juga di acara-acara Pekan Olahraga Nasional dia tetap memainkan, dia tetap besar hati, dan I'm very proud of it. Kondisi Kak, soal potong kuku Kak. Gimana sekarang? Udah ketemu Didoain. sama pelakunya? Insya Allah. Udah ada. Tapi akunya belum.